Малашне Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республикӑри районсемпе хуласен пурнӑҫӗпе тата та тӗплӗнрех паллашма пулать. Ҫак эрнерен пуҫласа кашни кун куракансене меллӗ вӑхӑтра каҫхи 9 сехетре пӗр-пӗр район е хула вырӑнти хыпарсене туллин пӗлтерӗ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери тата Канашри телестудисем пуҫӑннӑ. Унччен вӗсем наци телевиденийӗн куллен тухакан республика кӑларӑмне уйрӑм сюжетсемпе кӑна тивӗҫтернӗ. Халӗ вара вырӑнти хыпарсем валли ятарлӑ вӑхӑт уйӑрнӑ. Кунсерен пӗр сехете яхӑн. Ирхи тӑххӑрта тата каҫхине 21 сехетре. Чӑваш наци телевиденийӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, паллах ӗнтӗ, вӑл хамӑр куракана пӗтӗм республика ҫинчен кашни кун хыпарласа пӗлтерсе тӑрасси. Вӑл малтан та ҫавӑн пек пулнӑ, паян кун тӗлне те шӑпах ҫавӑн пек пулса юлать те. Ҫавӑнпа эпир тахҫанах пуҫланӑ ку ӗҫе вырӑнти районсемпе хуласенчи телестудире ӗҫлекенсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес тӗллев пирӗн пулнӑ. Халь вара эпир ҫӗнӗ ҫакӑн пек шая тухрӑмӑр, ҫӗнӗ пусмана тухрӑмӑр теме пулать. Вӗсем хатӗрлекен, эрнесерен хатӗрлекен пӗтӗмлетӳ кӑларӑмӗсене, ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗсене хамӑр эфира кӑларма шутларӑмӑр. Пирӗн республикӑра пурӑнакан пур куракан та ҫав е ку хулара, районта пулса иртекен хыпарсене тӗплӗнрех пӗлме пултарӗччӗ. Мӗнпе сывлаҫ унти ҫынсем, мӗнле шухӑш-ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫӗнни пур унта вӗсем. Пӗрлехи ӗҫе хальлӗхе вырӑнти виҫӗ телестуди хутшӑнать пулсан ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен йышӗ ӳсмелле, кӑларӑмсен пахалӑхӗ те лайӑхланӗ. Ун чухне вара пирӗн куракан тата та анлӑрах, кӑсӑклӑрах, тӗплӗрех хыпарсем пӑхса савӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.